Mangnamnaman ni Police Captain Jackson Sugayan hepe ti PNP Paway nga awan kuman iti agsusugal iti lugar da daytoy ket kalpasan anay pilan ti kaso pa nagsalungasing iti PD 1602 wenno illegal gambling kadagiti 10 ket maysa ang naglalaki na iti napalpalabas empatad ti hepe adagiti daduma anatiliw ket sigoden anatiltiliw ngem inulit damanen iti panagsusugal da kun ti hepe adaytoy panagtiliw da kadagiti agsusugal ket nakalinya iti direktiba ni Mayor Sheila Galano apatiliw na amin nga agsusugal iti ili ti Paway. Babaenmet lang iti guidance sa kanya tayo ni Apo Mayor ni Honorable Sheila Galano na nakayat iti illegal iti ili tayo kuna nga eradicatean amin nga illegal kaya babaen iti intelligence driven information tayo sir nga adda mawas pasamak nga illegal gambling ti Sitio Bay ti barangay to Paway kaya dagos ka mga nag-action sir kaya naaktuhan tayo nga talaga nga the 11 nga lalaki ken babae nga madama nga kay ayam ti laki 9 iti may nga private nga balay and actually tagabantay da sir ngem aga po iti kinapaspas ti pulis tayo iti upat nga tagabantay da nga taga-timbre ket awan naaramidan na sir. Gapo iti daytoy ket pinatibker iti hepe ti PNP Paway iti pakinakem dagiti kailyan na ano mampay adda dagiti makit-kita da nga agsusugal ket itawag da iti 911 para iti IFM News. Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, Aremen.